Syn ogrodnika. Czyta Marcin Krzywicki. Oto widzisz, mój synu, mnie, który jestem w hortus moim, własną mą ręką wśród pustkowia uczynionym, którym samem zmeliorował, aby oddzielić wody i zebrać je w jedno miejsce, tak, aby się ukazała ziemia sucha. Tak, ojcze, widzę, że jesteś w swoim ogrodzie. Właśnie, otóż i hortus mój. Jest w nim miejsca wiele i dobre plante w nim rosną. Ziarno przynoszące i drzewa pożyteczne, miłe z wyglądu, a fructis dulcis rodzące, aby były tobie pokarmem. Patrz tu, dacus carota rośnie. Marchew. Mówię ci, dacus carota. A tutaj rośnie brassica. Kapusta. Brassica, brassica. Tutaj, mój synu, kwitnie kukubrita. Cukinia. Kukubrita, powiadam. I zwierzęta dobre tu mieszkają, przeze mnie oswojone na pożytek tobie. Spójrz tam, na łące Wigula elegans się pasie, mleko dająca i twaróg, krowa. Oto przywiodłem cię tutaj o świtaniu, gdy światłość od nocy się oddziela, a dam ci naukę, abyś wiedział, jak hortus ów dobrze za moim przykładem i na moje podobieństwo uprawiać i doglądać troskliwie, by z plonów jego korzystać. Aby plantę rosły zdrowo, trzeba je wiosną nawozem okładać i z chwastów oczyszczać. Ale po co, tato? Toż brudna robota jest. Aby bujnie rosły i plon dawały obfity. Czy to konieczne, ojcze? Taki wysiłek i trud codzienny? Konieczny, synu, jest znój nasz, abyśmy pożywać mogli z plonów ziemi, tej ziemi. Bez nich bowiem głód i szkorbut zęby ci zabierze. Ależ, tato, wszak ciężką jest praca rolnika. Jako atoli zamierzasz napełnić brzuch swój pusty. Lenistwo nie daje plonów, ni gnuśność popłaca. Idź, synu, skobrze ziemię pod fasolus i tyczki powtykaj między grządki. Od fasoli, ojcze, wzdyma mnie i wiatr okrutny. Idź, synu, i zrób, jako ci mówię. Albowiem samem uczynił w ogrodzie tym wszystko i miejsce przygotował pode wszelkie ziele, aby plon wzniosły obfity ku korzyści naszej. Weź tedy pectus rastris i zgrab te grzędy, aby chwast żaden nie wstrzymał przed wzrostem bujnym herbis przeze mnie zasianych. Nie srożajcie się, tato. Motykiem złamał, a grabie wyszczerbiły się w kamienistej ziemi. Jakżeż mam wykonać pracę przez cięż zadaną, skoro narzędzia same odmawiają zadania? Niezdarnyś. Skoroś na urobionej uprzednio przeze mnie ziemi narzędzia dane ode mnie popsował. Sromaj się, nieudaczniku, miast wymawiać się od pracy. A gdzieżeś to podział ligonem i furka, którym ci onegdaj powierzył, abyś skopał grządki pod rubus ideus? Szpadel przepadł, ojcze, w chaszczach pokrzywy, a widłom zęby odpadły, gdym uderzył o korzeń. Dla Boga, żniwo wprawdzie wielkie, a mnie otóż przyszło robotnika mieć, co narzędzie jedne zgubi, a inne psuje. Głodny, ojcze. Głodnyś, boś głupi i pracować nie chcesz, chociaż cię uczę. Idź tymczasem fructus prunus pod drzewem wśród ogrodu na zasiew ostałych. Pilnuj gorliwie, a nie zeźryj. Ale dlaczego nie mogę śliwek tych spożyć? A żebyś wiedział. Idę teraz spocząć od pracy, bo mu trudon. A ty... Doglądnij hortus, by zwierzchni człowiek nie uczynił w nim szkody. Byśmy, gdy przyjdzie pora, mogli pożywać fructus eius. Gdy stary legł w szałasie, młodzian umościł sobie pode drzewem. Nocą w ogród zaszła dziewka, szukająca strawy i pokrzepienia. Znalazłszy zaś śpiącego młodziana, legła obok, pogryzając owoce z kosza. O świtaniu zbudził się chłopiec i dziewczę zastał mimo. Ojciec mój dobry, nawet we śnie obdarza mnie ponad miarę, pomyślał młodzieniec. Zaś dziewka rzekła, zjedzmy więcej śliwek. Ojciec mój zabronił mi jeść owoców krzewu tego, ażebym wiedział. Ojciec twój się nie dowie, a dzięki jedzeniu żyć będziesz, nie umrzesz. Zali wiedzą o tym wszelkie zwierzęta, choćby i ten wąż, rzekła dziewka, bo tam akurat opodal wśród trawy wąż pożerał mysz. Z twojej ręki spróbuję, rzekł chłopiec i stwierdził. Dobre są owoce z ogrodu ojca mego.
smaczne, soczyste i słodkie. Wnet jednak spostrzegł, że oto spożyli wszystek owoc na zasiew złożony i sromał się, że nieposłusznym był rodzicielowi swemu. Rankiem zastał stary syna swego z dziewką, leżących wśród pestek owoców na zasiew zebranych. Gniewem zdjęty kij złapał sękaty i wypędził ich z posesji, wołając: przybrała się miara darmo zjady! Skoro rad moich słuchać nie chcesz, a plon mój nierozważnie zżerasz, sam ogród swój załóż wśród ostów i cierni. Owoce swoich rąk pożywaj i po swojemu w pocie czoła gospodaruj. Ty zaś, owa dziewko gnuśna, w trudzie i znoju zbieraj dziką tarninę kolczastą na karmę dzieciąt swoich. I furtkę do ogrodu zamknął za nimi na skobel.